Oke, selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan mendikap manuk gemak dengan teknik sederhana dan tidak memakai alat apapun, cukup pakai jaring ikan. Terus simak video ini sampai selesai biar tahu nanti caranya. Dan jangan lupa klik subscribe dan tekan tombol loncengnya. Terima kasih, terus tonton video ini. Oke, simak terus videonya dan jangan di skip ya, biar saya tidak sendirian. Nanti kalau saya sendirian ya tidak kuat, ntar saya kelenger. Belum menemukan tanda-tanda kehidupan manuk gemak. Ternyata belum ada penampakan sama sekali. Nah, di mana manuk gemaknya ini berada? Masih sunyi sepi. Mas, kecol telu wek. Telu. Kecol wek. Nah, aku nek kotakan ngisor mau. Apa? Waduh kabeh. Ono kejaring berarti. Burung. Masku urip man rapur ya. Anake bor mati kok bor. Anake lek mati kok. Sing ngene awas, anake loro iki. Awas. Oh, mabur nyangkem. Kenek lur. Kenek gemake. Iya. Pergi apa ini? Tutorial nangkap gemek lho. Kena fokus pur.